Sulerpit? Haatiukkuulersugut. Sisamanut sianiliipput Inuuissiaq. Pissangavit? Ja. Immaqami tiiliulaaruk. Quiartorama. Tuavi. Kisimi tigerusunngikkama. Uanga radiukkoornikuugama pissavarpia. Pissangappiginnanga. Uanga meeraallunga meerartatsinni kissaateqartarallarmat radiukkoorama pissangalaaqaanga. Nå, sianiliipput Inuuissiaq. Qanoq oqaaseqarfigerusuppigit? Qujan ilaasinnaammat. Qujanaq nunaqqatit. Juullimi pilluassamaarisi meeqqat tamassi. Bye. Sianertoq videolissuugut. Uanga pissanganerleriarlunga illakusuinnaaq. Pissanganermik pujortaani qaminnga. Qaa asassallunga. Huh. Sianerpoq. Hallo. Hallo. Hallo, tusaavisiga? Aa. Suu. Taali. Ajunngilasi? Pissanganaq. Ajunngilaq. Ja, massakkut Messengerikkut attaveqarfigivakka Ivalukkut Uvilu. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Hallo. Qanoq ippisi, ajunngilaq? Ilaana, pissangalaarpit? Aa, ajunngilaq kisianni. Tassa apersortissuataalerpusi pissanganarunarsiaq. Siullermik ilissi kikkuuisi? Nunartarpaa isiginnaartusi nalusasiugaluartulluunniit. Aa, tassa nalusarpassuit allattarput aamma kommentarertarput. Qilanaarlutik nuanneraluartillugu. Aa, Uummannami aamma qujasarpassuit. Aa. Immaqa nuannarinnit ikkusserusunnartorujuusarput angerlaraat. Ila. Taava aamma YouTube-i atulereerlugu aatsaat kingusinaarnerulluta TikTok-itaaratta, taava TikTok-imi liverluta soorlu ilai allattut misigaluta takunikuunata kammagilereersimalluta. Ila. Nuannaajallannerpa. Aa. Kammassaarneq ulikkaarpusi. Tassa. Pisiniarat piareersarluta videolioruttorlunga biilitut nuann matoriaraluarami niaqun anaanigutigissallunga. Taava arrallu. Mobiilimi anaallu. Videomi ersilluni annusertoq. Suu, taanna. Taava oqaraluarama uanga videoliornianngilanga tassa ikkussinata arrallu. Apuukkattalu illarujussuartoq. Atuakkiussagaluarussi sumut tunngassagaluarpa? Uu. Assut. Uanga Jackie Chanit inuunerput. Marluulluta. Naa. Assut. Jackie Chan and Ove. Aa. Wow, awesome. Ivalu illimmi arlaannik eqqaasassaqarpit? Immaqa qanoq pujortassaarsinnaanersoq naanalu. Kisisassarput. Tamanik ajunngitsunik kissaarpassi. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq, aamma uanga qujavunga ilaasinnaagatta. Radiukkaarluni qanoq ippa? Uanga ajunnginnerpaaq illit pissangaruloorput ila. Naamik, uanga oqaasissakka piareersakassakkakka tamangajammik puigorpakka. Jokertuungajallungalu. Uanga oqarama, uanga oqarneq ajaleraangama imaalisassavakkit, taava illit appittarumaarputit. Joo, oo. Angikassaa. Kiisa imaalilerpunga, qaa oqalunniarit. Uanga. Nipangiinna. Uanga eqqarsaatigikassakkakka illit allat oqaatigeriasaartaat. Kisianni ila ajorpasinngilaq aallakaatitasi. Assut takulaarti. Arpinalakkaasama. Tassa ataaseq orpivik. Anaanakkut, anaana tikikkami. Nukannguaq orpissaat uanga orpivik immaqa anginngitsunik. Juullerpaluttumik marserpunga. Orpinanissooq. Juullinngitsorlu ukiortaami nuuppugut. Orpik aqagu immaqa isumagiinnalerpoq. Nerrivimmi assilitittarpiit. Nerrivik qali. Juullerpaloriarpikka. Bauhausimi soqannginnama orpinik. 10 meterisussaaq uunga apeqqutigisoq. Ivalu apeqqutigami orpik udstilling qasseqarnersoq. Tunuani tuffa pingaarneq nalinginnaasoq. Naluara tunisinnaanerput 10.000 missaani naleqarama. Aana taama pinngilarput tunuaniittaq pigippoq. 10 metersuup pitaangappoq. Qummut orpittorsiut uku batteripakkit ikattorpassuit 275 kroner. 2775. Rakitseqarpianngillat, aputeqanngillat ulorianaasuttarneq. Rakitseqanngillat allanut ilaqqikkumaarput. Aana allagartaa. Aalerput. Qummut orpittorpassuit. Akiki. Amerligaat uanngaanniit unersuanakku. Nå, qummut orpittornermik ilaqqilaakka. Juullerup akitsortussaammat isumagereeriinnarpagut. Pakki aappaa pilerisugut ilanngutilerput. Pinnguarpassuarnik imalli. Takutissuakka. 114 ilanngutilerparput sorpassuarnik imalli. Aamma 275 kroner. 114. Taava puussummipput. Ii. Vilkamut orpisseriataagatta. Aavo. Videoliulaassaaq. Ii. Ullumi 22. Juhu, orpissarput. Ja. Eqqorpoq, plastikki. Bilka qujapput. Ii. Massakkut parkeriarlugu kisimi amigaataapput. Hallo. Isuat piilerujorujora. Mannilkaap isumagatsigu. Taava alla imaattumik. Kaangeraliarnissamut amigaatigut. Biilermut ulloqeqqanut biililerama massakkut tallimanngorpoq. Kaffisulaarlugu vlog aallartissaaq. Kaangeraliarneq juullimut malinnaassuusi. Ilak aajuku ulappusipput. Aamma pisiniassassarput. Upi. Nå, sukkiorput pisiniarpalla. Kaffitinngooq isuutillappa. Ullumi december 22. Aajuku 9.02. Uanga. Una atuleqaasiul. Aallartisarniaqaaq videoliortaassuusi. Ii. Uanga qiingajalerpoq. Una naappit. Ammaas ariutsiinga sunnappit. Krimminnassimavoq. Ritual of Yin. Slut. Imaalisaramiluunniit. Ammaasimasoq. Aali, aali computer slut. Suliorpumita. Suliorpit? Ulitaliassara. Ii. Ulitaliarneq qiangisarakku uliterisussaqarnermut ulitaliulut. Ilumut, aajuku akussiavut. Ivalu tullinnguup imaat aana klassimi sanasartakkanik sananiarai. Suugooq. Mamma. Tut. Ivalu. Kokoskuul. Kokoskuuliliussagami. Naqittalaamini. Ikiortaa aana. Anaana qattaarsinerlugu ulapparlu. Nissi. Aamma Noah pooruriassaaq. Kuisa, kuisa. Aa, kuisalerpoq. Aana ulitaliassaaq. Taamaammat ulapit nissi. Opskriftitaa isertortorujuk. Sorry, ja. Uajuusinnittut. Tipigiisa. Ikkussarpakka. Naammassigukku tipigik. Inisaasa. Iliinnassooq qileriarlu. Takippassivalussanagat. Ival torraaruttortoq uanga. Seqiniliorama. Pikkorik. Eqqaamanga opskriftiutinik anden klassimili. Takkaammi. Aajuku. Qalerlaat. Ai, aalatsissuttaaraanginnami sakkut killilaarluni. Siumut. Aa. Nuisassiuk. Kissassappuna. Aamuna. Aa, hei. Ullappa. Assu ilarpa. Ullumi nerisassat naatsiiaannaq. Riisilerluni. Qalittaaleqaat. Assut pigik. Aajuku akui. Pingasut. Aajuku glasuuraallu. Usseqqammerpaa mama. Qaa. Mamappa. Mama. Ila mamartorujuk. Aajuku rundituut piareeramigit. Massakkut suasertuutilerpugut. Mamartorujuk. Tikamallimina. Nuakkoorpugut. Nukkannartut proteiner. Ja. Nerilerpugut, igippugut. Aajuku nuuttussat. Anaanakkumut attartuaannaq. Taamannak. Hej. Miinukaakkumaarpugut. Ulitta massakkut isumaginialerpaat. Aaqqikku. Savittaasunngooq piinnginnatsigu, savimmik. Aana taqqisuppilussuaq. Kingulerisaarigamiinngooq. Ila. Aana. Mamaanna. Pissa. Assut nissi ulapputtut. Ullaarlu arfineq ulapputileratta massakkut 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aana taai mekanikeria. Speciality. Ilumut. Naamik piukkunnaq. Nissiaq ukua pingasut ajukkutinngilakka. Ilaanna. Pisinnaasut. Nukanngooq taanna misilittagaqarami. Tassa paariliortarama. Uanga ikiuutittulerpunga. Tipigik. Tipigialaarnermut soorlu aanaakkusunniittugut. Ajornannginnerpigit ulitat? Aamma aana suli. Assut aamma aallaqqaataaniit. Illit nakuuneruvutit. Massageriaqqaarlugu mamarnerusarput. Misililerpaa. Ornaasannama. Pikkunaana. Immaqa pikkunaanis. Naa. Ila. Aatsaavissuaq uanga uunartumik pivoq. Mama. Karakteriinnerpaap ukua. Tassa. Ima. Ila. Manngertittarput qanoq issu. Naamik, una taava malugivara. Taamaattuunngilaq. Uku imannak. Kiisaarpugut. Uku tullinnguupput. Tamatuma. Aa. Taava imannak asakaattoortaalaarluni. Mama. Qaqum taava. Taamaai. 1 minut. Massakkumi. Tassa kattornaaranngu. Taamaalileriinnarsinnaavit. Mama. Ulitaliortuat. Isusaasuliorpi. Ulitaq. Ataaseq. Assaani. Kiammit pissaa. Tassa ipeqqoqartariannittuun sanaakkiga. Kisianni sukkartaarlugu. Soorlu croissantersoq ilaa. Naa, kisianni aqagu nerinanga. Pinnanniarpara. Aa, imaattoqqissuit, poortumaqqissuit. Attartugut, anaanakkut nuulertugut, Mads Arpit. Nissioorsimiit unum. Oo, itiaarsimagami. Nå, aallalerpugut nissikkut. Kinaagam nissiooq. Juullilermi biili asatsippugut. Poortup iluani. Ii. Eqqorput. Ikak, uaniinniarparput. Aana anaanakkumut attartunga uanga qamani ivaluup. Nukanga anaanakkukka. Taava. Isikkiinngitsorujuk kaffiarlunga. Taava uansku taatinnguan Højbymi. Poortup iluanaalerpakka uanga. 40 år efter. Aana orpiliassaaq kusanartorujuk. Tja. Unnugu. Poortup inuit tallimat. Taanna qanoq nukang aalleqqittoq. Aapinnersaassaarpi. Sialaarta nukang aallerpat anissuugut. Alammikkut aallu. Ivalu taakku juullimut ukiortaamullu. Atsissaminnik pisiniartut. Pilluarneq juulleriartorneq. Peqqissiminga angerlarsimagama. Tamassi aatsaat juulleriummat angerlarlunga juulleriartornera misiginagu. Nukang tikiaat ilanngerujoorlunga, anaanaga aamma tikiaalaat ilanngerujoorlunga. Pilluakkataarnialeqqaarlunga juulli. Ivalu aqummiusserikkuttakkami fiskefilet, risalamandus. Oo, utaqqeq. Uanga aamma qujukarissara. Uanga sukasaq takuara. Ilissi piareerpoq. 29. Yes. Ja. Risalamandus. Nuka illit sutulerpit? Børnemænd nuggets pingas pomfrit. Nuggets pingas pomfrit til 20 kroner. Børnemenus spejder. Ikuasaalluni ila. Juullilermat. Nungupiluulerpunga pilluakkalaarpugut. Luksus pisiniarujunngilaata. Uanga. Ivalu listeqarami juullimi amigaatit malipparput. Går en, to, tre. Qaaliataarluta ulaporiarpugut. Juullimi isumagilerpagut amigaatigut tamaasa. Hvilke inuit. Suna tamarmi akikillillugu. Anaanaga immaqa tammarpoq. Aava. Anaanaga tammarluni, kiiskaalerluni. Anaanaq ujarpaa ernini. Ernimini ujaarneqartoq killormut. Nen. Luksus. Iverial ulappusersimapput. Anaanarmi koorsuserakka. Koorsuseqatigiit anaanariit. Aana. Iivat. Piareerluni. Atortulunnarmut. Angerlaassassaaq. Naa. Tunuaniit juullimi, juulliaqqamiinneq imigassagut. Hej. Nukaalaak eqqussaaq. Poortukka suli. Nuka poortukka takuigit? Assilaa ikaasa. Orpik iliorneq aallartilerpoq, piareeritsi. Orpik. Piareerpoq. Puiaratsigu. Hej. Ai, qullilerisut. Ilitserikkai. Qullilerisorujuupput. Silaterput qiaarnerussagatta. Fastiorpianngipput. Aa, naa, fast. Silataartorujuuvoq. Uanga Kaapa qarleerai atigakkit. Kaapa qarleerai. Orpissaq angusivoq siupiil orp. Pinnersalerparput. Piuminaq. Orpipput poortugaatigut anginerup qaleriisikkut orpiit pingasoraarterutta. Ilaana. Orpik nuukkatsigu. Kusassalerpoq. Quleqeqqalerpoq. Taava oqalukkaat uku anaanarit qilersuisut. Ikkussulerpakka. Orpiliorujorpugut. Kuultilerisuat. Ja, Kaapa nassiussaa kuulteqarfimmi. Naa, nuukkatsi aajak suli poortukkat. Nukilluk. Part two. Imaattoq. Orpiliorput. Taalaakki. Nissit sisamat. Qilersuisut ilioraat. Nuki. Orpik takkusana. Torra. Massa pullartaaqqat orpitsinnut tulluut. Ja. Ulloriaq kattornannguaq nutsullugit qanormaa taasaraat nutsertakka. Ha? Nutsullugit. Seqqortaq. Seqqortaq ilippata. Aava, aava. Atagu. Mukusuaq. Orpik maani tulluuttut. Aana una teriaateqarpoq Søren Banjomus. Qallunaat ila. Ilisinnaanngorput una. Ilinniaruk. Naamik ittoqutitta. Ilissuara. Aa. Videoliorlakkit. Videoliorpit? Orpipput naaqatut. Ajunngilaq. Qajua. Nå. Aa. Nej. Wow. Atagu. Wow. Qujanaqaaq ulloriaraqarat. Piareerat sekvensilaalerpugut. Kik ilerippat? Partners sekvensiu. Aa. Oqartarmi sekvensi assigiinngikkaat kiisa oqaatigivara. Mua. Aqqaninnguarpoq. Takussuara. Aa. Ukiaq 60 soorunami. Uagut. Tak, ingasak. Aalsappugut. Una assigiikkuit. Ajunngilaq, aana ajorsarnikoq. Joo. Nuliikanga. Ajorsaasa. Uanga nukangalu. Ilissi ajorsarnikuussara. Ajugaangatta. Joo. Joo. Oh. Bye. Ima. Una. Ima. Sauna. Naammassileqaa. Naammasseqaa. Kiis. Nissipikkorik. Anaanai sulingerlariarsinngilaq. Naa, pissaanarsigaluttuinnarpoq. Ilorpaannaq. Ho, ho, ho. Tamaavisa juullimi pilluaritsi. Uanga makikkatta piareersarujussuartugut. Aqqanermut tammarlugu nerriviuliorluta imarfiit errorlugu. Nukanut uffarpoq. Eqeerut tunniussinngilanga pissanganarpoq. Taakku nerriviuliorput. Qallersuut iliaqqassappaat qamaniit nissiaqqat. Ii, juulli. Ii. Juulli, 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 juulli. Juulli, juulli. Aali juulli. Mamma, uanga kaffissaaq. Aallaammagu. Eqeerpugut. Juulli, juulli, juullerniarpoq ullut 365 qaangiuppata. Uanga siatsisoq kaffissuutaa, manna aapasut, manna siata, bacon. Taanna suli tunniussinngilanga. Assa. Suunuku. Pissanganaq. Hej, hej, hej. Aajukua aamma pissangeqataasut. Sutaalerpammi taava immaqa. Alersersuit qulikkaat. Oh! Ilisarnaasaq. Ja, Slipknot. Ja, Slipknot. Taavalu Vistilias. Ja, Copenhagenimi atugassatit. Ingaassa tassa unasinngujaaruttarlugu Slipknot. Ja. Sulissininga amigaataat nukanni. Aamma ammaagami. Uanga. Nukanni sutaaravit. Aana. Ammaaniarit. Uangali. Uili. Sutaammi. Nissimi. Ai. Japanese. Suammaassi. Naa, sutaartoqartoruna. Ja. Maamua. Angisuuqaqagummita. What? Sejulaakujut. Teresa. Teresa. Japanese. Hello. What? EMP-mik. Sunamita. Takunagu uissuunga. Ta. Part 2. Ja. SS. Soormit Rammsteininnattutit. Rammstein. Suna. Taama isigisaqarsinnaagami. Sukkaannaq alittupallariaruk. Oo, sutaarpit. Sunnersuaruna. Oo. Sunaana. PlayStation 5. PlayStation 5-ersuara. Ja. Aana attagu sutaartoruna. Wow. Ja. Aa, usimaa nissimi. Nissioorsimi, nissioorsimi. Nissiorsiun sorsuarmi pajuttoq. Aamma, joo. Sitaliuna. Shot. Ja. Tassa ingasaat. Nissioorsimi tassa takutissimavoq. Genbrug alakkaasaarnermut nataanilli. Aamma saarnermut. Takuuk pappiliat. Aana aamma uannut pitaaratta. Manni puigugaallutik, makkua puigugaallutik kisianni ajunngivissumik ilittuumiaarput aamma saarneq. Nuann' pilluarneq aallartinnguarpakka nuannerunarnermik sipaariaraluaqqaassavakka. Tada, Mandalorian, Baby Yoda. Nuann'. Qanoq ippit, juullimi nuannisaarpit tuntikkavit? Qiasorniarluta. Nuannaartaruluartarniarluta. Ila. Illimmi video illit paasisaqannginnaavoq videoliortoq. Kiatinnakkama sunaaffa Rammsteinimi billet. Aappaa. Aappaa pisussarpasi. Kiattunut Uummannamut. Ii. Juullerneq ikittunnguugaluarluta nuann' nereqatigiinnissarput. Pitaarpassuuvoq toqqoqqap ilai pinnguarput nuann'. Risa Ramamiliartut. Uktunuan ukiortaamut juullimi imigassaq mamakujussuuvoq. Aana Risa Ramam eksperti. Imannak qarnerisarput. 100 gram. Peqannginnatta. Uanga sila ajortuungajaqqaarpoq, kisianni uanga ajugaavoq. Ippassaq aallartikkama naammassivoq. Qiortalerpara. Aajuku. Ikiortikka, trænikkakkalu. Ii. Nissisun. Nikitoriunnguaq. Riisinik aalatsuuga. Risalamande. Uani anni. Julianak Oscarilu. Suut taanna akornanniipput. Oscar tunniup Juliana. Amarnerpaaq nalilissaaq. Ilissi ullumi sutuuttarpisi? Uanga annituunniarpunga. Mama. Naamaniarsigit. Sipini. Aalisnumma. Tappiliutitaamika. Ikkussoratsigu. Essingas. Espresso, creme, kaffe, creme, cappuccino. Latte macchiato. Nukasunut ussilerpiuk? Espresso. Uanga qernertoq. Espresso tiinnaa. Oi. Aa. Immaqa cappuccino. Ila. Immuttalerlugu. Immu. Raakerpugut. Raaker. Ilaa tullinnguuppit? Aajuku imaattussaagut nereqatigilerutta. Ataaseq uagutsinnut qimattoorsimagatsigit. Ajunngilaq uanga naseqattuugama. Nerriviliorput. Kattorn gløggiliussuunga. Hvidvin gløgg, rødvin gløgg, taanna ajorama Ivalu misilinniarigit. Aana mannilkaavoq. Sukataarutissarput. Tamatta naluarput sunaanersoq ila. Aa. Juullertumut sila. Norsaraarput aputeqanngilaq. Sila taanna. Kamaniip anni. Julianak Oscarilu. Ima ammarlugu assukartussuaq. Hej. Assukalaartariaqarpa? Massakkut. Ikiorlugu. Aa. Fisker uanga isumaqarlunga una. Sunaaffa maskiina aaqqunga. Ajortuulaarlunga. Salaatiliortut ilaa naatsialiortut. Ilaa kaffi. Kaffissaaqqalu. Ulapputtut. Gløggiliortoq. Ippassaq juulli uppiliortoq gløggilunngortoq puigorsimagakku akussaatik. Massakkut suut akoraagit? Mannilit splitter. Taama russiinat. Aataa una gløggi misilerpara. Anaanarit. Brune kartofler, tunuani gløggiliara. Hvidgløgg. Anni aggulerivoq. Taannaqa tippingik. Anni aggoreerami. Uagut sunaana videoliorniarigama. Aaqannerrivissarput. Unnummaas! Aana. Aana uanga ullorialiara. Kiisa alanngaarsinnaanngorput. Ukiut naallugu sanarusuppakka. Uagut agguutereerami. Nuuna. Slipsaa, nalililaassuarsi. Ila, 1-imut una slipsia qanoq kusanartigiva. Ja. Kommentar kanani. Kommentar, sikkerhed. Ii. Slipsissaq suliarigaa, uanga piareerakku paarlungasoq. Kiortittua. Qaalerivililluta kuisisaarakkit. Gløggilioraq, hvid gløgg. Ussaattulerpara. Niusaarakkit. Ukila imma. Qaaqqiarsimaarujoortumik. Maman. Una gløggiusi aana. Mamarpa. Hallo. Hallo. Ana immaqa FaceTime. Pitaani ikkussorujoorai. Nuan. Niukunnalaartuan. Massakkut suliorpit? Mandalorian Baby Yoda. Nuan. Ja. Aajukkaapaqarli. Taanna massakkut Baby Yoda. Aana. Aqagu Mandalorian. Assilitikkatta massakkut paakilaalerpugut inuit tallimat. Susaartoqarami tupinnus. Sassimik tigusisarpit ilaa? Aa. Sassimik arsaq. Aa? Ornilaateqarnera ilissi. En, to, tre, nu. Aa. Anaana poortugaata ungasi. Oh my God, come on! Amma. Tuinnarput. Suli. Suli. Sukappoq. Aa. Naa. Ai. Ja. Come on. No. No. Tassa. Una Maximus. Aa, sissortumalu. Aa. Uanga sisamaarpunga. Ane illit. Ammaasaalerpugut. Ammaavit? Stop. Ane illit sunnappit? Juukastor. Soon. Juukastor. Sunnappit? Oo, siuti, ateriakkit. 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 Troldeikkinnguupput. Siuterulaarsuaq immaqa. Uanga pinnataa atigakku. Ana. Niisimaa. Niisimaa atigakku. Atagu. Imaattussiartut tusarnaarniartoq. Tipaatsinniartoq. Tanortarpaami. Tusaalluarusukkaa. Tusaalluarumalluni. Kinamit pinnassava? Hej. Kulukuluk uasussaarallarpoq. Aana pinnatassaq. Tamatta naluarput. Fjernsynikkut nissikkut. Mama. Nungupilussuuvoq. Sovs, sovs, kirsebær. Nunguppat aatsaat pinnattoq oqassaaq. Ila. Kisianni tassa. Aap. Uluaani takoriasaariga. Kulumpaakasak. Naanerigut. Pinnannikoq. Oo, oqimaannermut. Tamatta nalugatsigu. Tassalu oqartartarialerinikuullunga ila upperinissaqanngilaq. Oj. Sunaana. Naa. Ruben. Oo, eqqorpat. Haa? Haa? Aa. Ja. 160 kroner. Eqqorpat. Uissaavoq. Aa, nungunngitsoorpoq. Ajunngilaq. Tania. Massakkut qaarerluta. Tanimma ila. Aa. Anaana. Aa. Taava. Taava Therese soriviuk? Therese pania. Aa. Panippit? Therese pania, panimma nutaaq. Naamik immaqa. Naamik. Therese. Angajulliuvoq. Therese-muna pania. Angajulliuvoq. Therese-muna pania. Aa. Taassuma uuma. Aa, aallartippoq. Uagut aallartissiuk. Allat nerisaartut. Qajartortoq. Suna pisut? Suna pisarinnga? Arfeq. Qilaluaq. Pingvin. Qanoq. Taamaappoq. Piniartoq. Piniartoq. Pingvin pisarinnga. Aallartipsi? Aa. Ataaseq. Aa. Imerniartarfimmi imerpoq. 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 Eqqarsarput, eqqarsarput. Pissutigivoq. Putoqqisaq, pissutigisoq. Aa. Aa. Nasa. Anisitaavoq. Uuppiiugami anisitaavoq. Aa. Ajorsarsimagami ataasioriartoq. Soorlu nungilaattoq. Aa. Ima. Soorlu kumaqarami imertoq ungilleraluni. Ha? Ha? Ataaseq? Aa. Tunivaa, tunivaa. Anisitaasoq, putoqqorillaarami anisitaasoq. Inuassaq sapera. Aa. Paarimatoreertoq. Paarimatoreertoq, pissutigileeriaraluartoq. Soorlu kumiinnaavit. Kumali. Naamik nalunarput. Oqassaagut. Parabolikuma. Aa, illit. Nå. Illit parabolikuma.